Ntawm no kuv los mus tham txog yog li ntawd hais tias tub sab tau chua peb cov kwv tij Hmoob ib txoj niag saw kub li ntawd lawm thiab no lauj. Mas yog li ntawd nej cov muaj saw kub los yuav tsum tau ceev faj li ntawd thiab no na. Yus coj txoj niag saw kub loj npaum li cas ces dab qws loj npaum li ntawd nyob rau ntawm yus caj qwb thiab. Ib qho ntxiv kuv los mus tham txog yog li ntawd hais tias tus txiv neej uas tub nkeeg tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog ntawm no ces niaj hnub tam sim no mas nws nrov kawg nkaus thiab no na. Nrov los ntawm qhov nws tub nkeeg li ntawd xwb no na. Ua ua nim no sawv daws kuj yog tias tseem yuav pab nyiaj mus ua tsev rau nws nyob thiab tseem yuav yuav tsheb rau nws caij thiab no na. Ua cas nim no peb cov niag kwv tij Hmoob Mes Kas ho mus pab tub sab, ho cov niag kwv tij Nplog ces lawv ho mus pab cov niag tub nkeeg thiab no na. Ntshe yuav tau mus tub nkeeg thiab thiaj muaj neeg pab thiab no lauj. Qhov no mas kuj lam muab tso dag tso luag ua fab nim xwb no na, nej sawv daws tsis txhob chim li ntawd thiab. Es yog li ntawd ua ntej yuav los mus tham xov xwm rau peb sawv daws tau mloog no ces kuj thov faj ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias nej leej twg xav tau tus tshuaj ntxiv ntshav ntawm no no ces nej kuj yog hais tias yuav coj mus haus thiab no na, pab tus nej tus kheej kom hais tias nej daj daj ntseg, nej mus haus maum tus twg pheej tau mus ntxiv ntshav los yog hais tias nej mus haus maum los nej ntshav tsis txaus no ces tus tshuaj ntawm no kuj yuav pab tau nej sawv daws thiab. Es kav tsij yuav coj mus haus ua ntej thaum nej yuav tau mus ntxiv ntshav li ntawd thiab no na. Es yog li ntawd kuj coj peb los mus mloog txog yog li ntawm qhov hais tias tub sab tau chua peb cov niag Hmoob ib txoj niag saw kub thiab no na. Xws li tias tau muaj ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej no ces nkawd kuj yog caij tsheb los mus no lauj, nyob rau ntawm lub zos Nas Thooj ntawm lub moos Xais Thas Nis no na, xeev Tuam Ceeb Vias Cas thiab. Ces nkawd kuj yog hais tias caij tsheb taug kev los mus no ces cia li muaj ib tug niag tub sab no na, caij tsheb los mus ze ze nkawd, ces tus niag tub sab cia li los mus chua kiag txoj saw kub ntawm tus poj niam caj dab mus li ntawd lawm thiab no na. Ces kuj yog hais tias ua rau nkawd ntog tsheb thiab no na, mas nkawd kuj tsis raug mob npaum li cas thiab, tsuas yog to me ntsis li ntawd xwb. Tab sis mas niag tub sab ntawd ces xyov yog nws yeej vam phem ua ntej lawm thiab los yog tias nws yeej pom nkawd txoj niag saw kub ua ntej lawm thiab no na, ces nws cia li caum nkawd qab los ces muab txoj niag saw kub chua tas ces niag tub sab cia li caij tsheb khiav li ntawd lawm xwb. Mas niag tub sab ntawm no mas nws yeej siv sij hawm twb tsis nto 10 vib ces twb los mus chua tau nkawd txoj saw kub lawm thiab no na. Mas twb tsis yog hais tias yuav taug taug kev los yog li cas ces los mus chua thiab no lauj. Nws caij tsheb los mus ces nws cia li los mus ze ze ces nws cia li chua kiag txoj saw kub, caij tsheb khiav li ntawd lawm xwb. Cuag nkaus li lawv ua movie xwb no na. Mas keej tiag tiag lauj cov niag tub sab xab maim no. Tab sis mas nyob li ntawm qhov niag teeb meem ntawm no no ces twb tshwm sim tau ob peb hnub dhau los ntawm hnub tim 13 lub 6 hli ntuj xyoo 2026 dhau los no lawm thiab no na. Tab sis mas lawv nyuam qhuav muab tso tawm ob hnub i thiab xwb no na. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej leej twg tuaj mus nyob rau hauv nroog thiab no ces nej yuav tau ceev faj thiab no na. Niaj hnub tam sim no ces tub sab coob zuj zus li ntawd lawm thiab no na, vim yog muaj neeg txhawb nqa thiab no ne. Niaj hnub tam sim no tub sab ua phem qhov twg ces sawv daws tseem pab nyiaj mus rau tub sab thiab no lauj, ces tub sab thiaj li coob coob li ntawd xwb. Tshwj xeeb mas nej cov muaj saw kub coj thiab no lauj, yuav tau ceev faj li ntawd thiab. Es kom nej nco ntsoov cia hais tias nej coj txoj niag saw kub loj npaum li cas rau ntawm nej lub niag caj dab ces npaum nkaus li nej coj rab qws loj npaum li ntawd thiab, es xyov yus yuav mag qws hnub twg los twb tsis paub thiab no na. Mas yog li ntawd hais txog saw kub no ces yog nej tsis caij tsheb loj los yog tias nej tsis nyob rau qhov poj phais no ces tsis txhob coj saw kub tawm li ntawd thiab. Vim rau qhov tias niaj hnub tam sim no ces tub sab luag cuag ntsia ntsoov hais tias seb ntawm yus tes yus nqa dab tsi thiab xwb, ntawm yus caj dab yus coj dab tsi thiab xwb no na. Cov niag txom nyem li peb cov no ces twb tsis muaj hmoo tau saw kub coj thiab no lauj, coj saw hlau li ntawd xwb, hnub twg xeb ces hle pov tseg xwb no na. Es yog li ntawd sawv daws kuj muab tej ntawm no saib coj los mus ua ib qho kev kawm thiab xwb no na. Mas tsis ntev los no twb muaj peb cov Hmoob hais tias yeej raug tub sab chua saw kub no los coob leej ntau tus lawm thiab mas. Yog li ntawd leej twg yuav kub coj los mus cia no los tos sij hawm zoo zoo mam li coj xwb no na. Ho tsis li ntawd los tsis txhob niaj hnub coj thiab tsis txhob niaj hnub sau thiab no ces tsam tub sab ho coob coob thiab no ces tub sab pom ces tub sab xuaim ua kaj li no thiab no na. Yog li ntawd qhov ntawm no muab tham ua kev kawm thiab rau sawv daws tau paub li ntawd thiab xwb, muab tham tso tseg li no xwb no na. Yog li ntawd txuas tom ntej tas no mus no ces peb kuj los mus tham txog yog li ntawm ib tug txiv neej daum no na, mas nws kuj tsis paub tias yog daum los tsis yog thiab, tab sis mas nws kuj tsis yog txiv neej Nplog li ntawd thiab no na. Ces nws kuj yog ib tug tias tub nkeeg tshaj plaws no na, tab sis mas nws txoj niag kev tub nkeeg no ces ho cia li dhau los muaj ib qho zoo rau nws li ntawd lawm thiab no na. Mas niaj hnub tam sim no mas tib neeg tab tom txhawb nqa nws li ntawd thiab. Es yog li ntawd tib lo pem kuj lam los mus hais ob peb lo lus daum rau peb sawv daws tau mloog thiab seb nej puas nkag siab thiab xwb no na. Xav mais lub yoo mas tau hiab, yog kib tib lo pem xov xwm lauj khaub, yuav los hais xov xwm rau nej sawv daws mloog thiab no na. Xyov yog los tsis yog thiab no lauj, tsis yog yus cov lus ces lam hais li no xwb. Thaum ub ces peb mus kawm ntawv no ces kuj yog hais tias mus nrog daum nyob li ntawd thiab no ces kuj yog paub los puav lus daum li ntawd thiab, tab sis mas tau ntev ntev no ces cia li muab hnov qab tas li ntawd lawm thiab no na. Thaum ub peb mus tham hluas nkauj daum mas peb kuj yog liam kawg nkaus li thiab, muab hluas nkauj daum xuas paum xuas mis lom zem kawg, tab sis mas twb vim yog tej laus lawv hais tias kom tsis txhob deev hluas nkauj daum mas tom ntej yus ua neej thiaj tsis pluag no ces niaj hnub tam sim no yus thiaj li tseem khuv xim qees no na, vim yog hais tias mus ntseeg cov laus tej lus thiab no na. Tus txiv neej daum uas nej pom nyob rau ntawm daim duab ntawm no ces yog ib tug uas tub nkeeg tshaj nyob rau teb chaws Nplog ntawm no lawm no na. Mas nws tub nkeeg txog qhov hais tias mov twb tsis xav noj, dej twb tsis da li ntawd lawm thiab no na, tshuav kiag qhov hais tias nws tsis nkees ua pa li ntawd lawm xwb. Mas nyob li ntawm tus txiv neej daum ntawm no ces nws tsuas niaj hnub pw xwb, tshaib plab thaum twg ces mam sawv los noj mov, noj mov tas ces rov qab mus pw li ntawd xwb no na. Tab sis mas nws txoj niag kev tub nkeeg ntawm no ces ho cia li dhau los mus ib qho zoo rau nws li ntawd lawm thiab no lauj. Mas niaj hnub tam sim no ces nws kuj yog nrov npe kawg nkaus nyob rau saum huab cua vim yog nrov los ntawm qhov nws tub nkeeg li ntawd xwb no na. Ces niaj hnub tam sim no mas tib neeg lawv kuj yog hais tias yuav npaj nyiaj sib pab mus ua ib lub tsev zoo rau nws nyob thiab, tsis tas li ntawd los lawv tseem yuav npaj yuav ib lub tsheb rau nws caij li ntawd thiab no na. Tiam sis qhov sawv daws xav paub tias ua cas nws tub nkeeg no nws ho tau noj tau haus thiab no ces yeej vim yog nws muaj ib tug poj niam no na. Mas nws tus poj niam mas nquag, nws mas niaj hnub pw xwb tab sis mas qhov nws tau noj tau haus no ces vim yog nws tus poj niam mus khwv li ntawd ua liaj ua teb thiaj tau mov noj li ntawd xwb no na. Ho yog tsis li ntawd mas ntshe nkees npaum li no tiag ces nkawd tuag tshaib li ntawd lawm thiab no na. Nws nkees npaum li no tab sis mas nyob rau niaj hnub tam sim no no ces nws kuj tseem xav tau ob tug poj niam li ntawd thiab no na. Mus ntxiv nws tus poj niam kom ua peb leeg li ntawd thiab es los mus khwv rau nws noj nws haus li ntawd thiab no na. Qhov ntawm no mas kuj yog nws txoj kev npau suav li ntawd thiab. Yog li ntawd cov ntxhais Hmoob nej leej twg xoom cai thiab no ces ab tsib mus ua nws tus niam yau thiab no na. Tej zaum kuj yog ib qho zoo thiab no lauj, yog tom ntej no lawv ua vaj ua tsev rau nws nyob lawm tiag mas ntshe haj yuav muaj nyiaj thiab tiag no na. Mas niaj hnub tam sim no ces ntau ntau nplas lawv kuj yog hais tias tau mus ntiav nyiaj kom nws khos xa nas lawv cov xim khab thiab, ces tom ntej no ntshe ua nws haj cas yuav muaj nyiaj thiab no lauj. Yuav muaj nyiaj vim txoj kev tub nkeeg li ntawd thiab. Mas yog li ntawd hais txog qhov tias ua cas nws ho nrov, vim yog hais tias tau muaj ib tug kuj tsis paub tias Nplog los yog daum thiab, tab sis mas nws kuj tau hais tias mus muab yawg uas tub nkeeg no thaij no ces thaij mus noog hais tias ua li cas nws ho tub nkeeg thiab ho tsis khwv noj khwv haus no ces nws kuj piav nws lub neej tub nkeeg rau neeg ntiaj teb sawv daws mloog tas ces neeg ntiaj teb hais tias nyiam nws txoj niag kev piav thiab txoj kev tub nkeeg thiab no lauj. Ces nrov vim yog nws txoj kev tub nkeeg li ntawd xwb no na. Yog li ntawd hais txog qhov tias yuav nrov thiab tsis nrov no ces nws tsis yog los ntawm qhov tias yus zoo los yog txim txiaj li cas thiab no na. Qhov yus yuav nrov no ces txawm koj yuav tub nkeeg txawm yuav liam txawm yuav zoo li cas los thaum lub sij hawm txog yus nrov no ces cia li nrov li ntawd thiab no na. Tus neeg tub nkeeg tshaj plaws cia li nrov li ntawd lawm thiab, tus neeg liam tshaj tus neeg phem tshaj cia li nrov li ntawd lawm thiab xwb no na. Mas niaj hnub tam sim no ces cov neeg zoo ces cia li ploj thiab ntsiag tas li ntawd los na. Tshuav cov neeg tub nkeeg, tshuav cov neeg tub sab, tshuav cov neeg phem ces sawv los nrov li ntawd lawm thiab no na. Yog tib neeg nyiam rau qhov phem lawm xwb no ne. Qhov ntawm no mas kuj lam muab hais thiab xwb no na. Tab sis mas qhov uas nws tub nkeeg no ces yeej tsis txhaum leej twg no na, nws nyob nws vaj nws tsev xwb tab sis mas qhov nws nrov no vim yog nws yeej txawj, nws yeej muaj ib yam hais tias ua rau nws nrov thiab no lauj. Tsis yog tias yus yuav tub nkeeg los yog yuav ua li cas kom yus nrov thiab no na. Yus tsis txhob mus xyaum thiab no na, tej no lawv ua content xwb. Mas yog li ntawd sawv daws tsis txhob mus xyaum tias yuav mus ua tub sab tub nyiag, yuav mus tub nkeeg no na. Yus tsam ib ntsis yuav tsis muaj qhov zoo hais tias lawv yuav mus pab los yog tias yuav mus txhawb nqa yus thiab no ces yus ho cia mus ua qhov ntawd no ces yus ho tsis tau kev pab los ntawm lwm tus thiab no na. Kom nej sawv daws nkag siab li no xwb. Tshwj xeeb mas hais rau nej cov vais luj kom nej nkag siab li no xwb no na. Tab sis mas yog yuav muab tham raws qhov tseeb no ces niaj hnub tam sim no qhov yuav ua rau yus nrov ces yeej yog pib los ntawm nram maj hais tias qhov tsis zoo los mus thiab xwb no na. Ces ua ua mus ces koj mam li ua txuj los mus ua ib tug neeg zoo no ces lawv cia li khaws qhov yus nrov ntawd los mus ces yus cia li, neeg ntiaj teb cia li paub yus li ntawd lawm xwb no na. Mas yog li ntawd tus poj niam ua liam tshaj plaws ces nws ho nrov ib zaug thiab, tus poj niam tsim txiaj tshaj plaws no ces ho cia li ntsiag cia li nkaum li ntawd lawm xwb. Mas kom nej nco ntsoov cia hais tias cov neeg nrov no ces nws kuj tsis tau txhais hais tias nws nrov lawm nws yuav yog ib tug neeg zoo txim txiaj li cas thiab no na. Tej zaum nws kuj yog nrov los ntawm qhov phem li ntawd thiab xwb. Qhov ntawd no mas hais rau ib txhia xwb thiab no na. Yog li ntawd leej twg ho xav nrov thiab no ces nej sim nrhiav ib vib thi ua kom hais tias tsis tau kheev muaj leej twg pom kiag ces thaum sawv daws pom tias koj ua yam no ua cas txawv cov thiab no ces tej zaum kuv nrov tau li ntawd thiab. Es li ntawd nej sim qhia vib thi tuaj thiab seb tej laug pes yuav ua li cas kom tej laug pes thiaj li nrov ib yam li lawv thiab no na. Yeej xav nrov kawg, niaj hnub tam sim no ces kuj yog hais tias los mus nrog lawv ua nra maj li ub li no seb yus puas nrov no tab sis mas yeej tsis nrov kiag li thiab xyov yuav ua li cas thiab. Nej leej twg ho muaj vib thi thiab no ces nej yuav tau qhia tuaj thiab no lauj. Txog qhov hais tias yuav tub nkeeg no ntshe yuav tau tub nkeeg li ntawd thiab no na. Txog qhov yuav mus tub sab no los ntshe Tej thaum ntshe yus tseem yuav tau mus tub sab thiab seb puas nrov li ntawd thiab no na. Qhov no mas kuj lam muab tham tso dag tso luag li ntawd thiab xwb. Ces hais txog nyob li ntawm uas yawg tub nkeeg ntawm no no ces niaj hnub tam sim no mas lawv kuj yog hais tias ua content ib nrab lawm xwb no na. Mas yav tas los mas nws yeej tub nkeeg thiab tiag tab sis mas niaj hnub tam sim no ces lawv kuj yog mus xaab content kom nws hais li ub li no lawm xwb. Mas tej yam ces yeej yog lawv kom nws ua mas nws thiaj ua xwb no na, es kom nej sawv daws ho nkag siab li ntawd thiab. Tab sis mas muab saib los mus nws kuj txawj tas lauv thiab txawj hais thiab no ne, mas nws thiaj nrov tau thiab no na. Es li ntawd ib tsoom me phooj ywg sawv daws thiab los pem tsuas muab tham coj los tso tseg li no thiab xwb, es nej sawv daws pom tau li cas thiab no ces kuj comment tuaj qhia thiab, muaj dab tsi no kuj sau ntaub sau ntawv tuaj rau thiab los pem thiab no na.